Amahoro benki ya umwanchi umurigere rwegeta seni kya Ndizi TV nabo bwansubwo mu busingo ege naritwa lya uri abere ritoyero kigima nanene kwabere go kwego kya asoko bwate mirobero yonsi ye ritwa lya rero ekerorire ne ritwa lya Alhamis kitariki 13 cy'umutienyi okane umwaka w'ekibibere na 2022 nekinga kigiye kerongo kwariganya SMS Amayia Ensa Eyemo eri nkomanye munanara yaya kubwatirana n'abasaki baitoto akwariganire asenchera ere yobwekiranu kone ritanganike gima tigatoranyore gatyari kwariganeretie asenchera ere yobwenge beirega igakora tumaine mpaka rero togoche siorori atoira ne transport togotumia abaremi korwase county ya Kisii kwe murunganiro gotanyora moyo no nyamagega ya barabo kwerikia so that we sensitize them on the importance of using alternative means of discipline. Ensemo yoborendi ko umerana n'abarimu abanene korwase chiskuru Eyemo county ya Nyamira korwa basemi gorege susuruke bwenereta sabana wabo kana konyora information inga abaibi gobachichese kanisa yeito obo ibiase kanisa nigo bwarroka recommend kana chinsemo Eyemo county ya Kisii asabara ibechi kanisa nababwatani baboriri oborendi gotingiwa Ayoma naenda mango mwanchi umurigere ngo kwariganire ngo manya senchera ere yobwikirana kerango konyerona nabakwendera gotonyora sense bere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter nabogo tweet wetra @Ndizi TV News boigo ase kerengerere kyawo nabogo sangana ntwetra ase namba era se screen ya ugagu ere triane Everline Osero keroto kubwatira na nere Joshua Auta kweneke buna wikeire asense mo yebimanyerero ko kwariganito ya chaka senchera ere yobwikirana korwase county ya Nyamira awase abo bisabe tsemi kubwatrana ne kyombe kyoburendi ritkurya rero baba kumerana n'abarokya banene abekskuru Eyemo county ya Nyamira erigo kwanira igoro y'amachikari arabega kubekwa sekskuru kubwatikana no kurwege susurogo cyase aborokiwa yani gago cyamagega ye bikore binge kwenekiwa ase abarokya babeire bakorwa ege susuro asaborokiwa asenchera etawenereti muri keito job mangi korwase county ya Nyamira na ikirana sayo na gutwariganira roboti urwa senchira erengikirano. That is immoral. That is how I would describe it as an administrator and also Maga yoko kina wekerengo kia borokiwa bagoito maminche yerichiko na gotigerwa chingoma chintindi ababwatani akorwa segetago kyoborendi nechisemi nigo batwara egeikaro kya bene na borokia abanene bechisukuru Eyemo county Nyamira ase sukuru abamura yakebirigo Following reports of increased corporal punishment in our schools, the regional security team led by the regional commissioner, we decided to hold sensitization meetings ase aborokia ababanene basemiwa igoro echinchera chindonge chokoronge ya aborokiwa ekero bakolire amamocho buna okorwa obosemi bwa bene asomonwa wekenyamolero counseling unatoba tokwererwa no mo director wechisemi orogongo rwa Nyanza Nelson Sifuna on the importance of using alternative means of discipline, and that is why we are here. And you have seen the agreement today. All of us stakeholders, we have said no to corporal punishment. Mainly we want to emphasize on counseling. Counseling is the way to go. Regional Commissioner Orogongo rwa Nyanza Flora Mworoa nagi kelia ogoito kwa borokiwa mamincha yerichiko. we have had cases reported from Nyamira of corporal punishment, which is a big concern to us as security agents and also the Ministry of Education, because we are all aware that corporal punishment is outlawed in our country. Asate ba egachia borokia bakolira mamocho bunaya baireirwe egetambokero naende magendre koirerwa egetambokerio. Cases that have been reported and those teachers have been arraigned in court. I may not have the exact number of teachers who have been arraigned in court, because sometimes when one case is reported, it involves more than one teacher.
narwa ekuro entindigo chia saboro kia abo na goteba ebikoro bunebi ebinde nebyo bosoku mono. Correct, that is immoral. That is how I would describe it as an administrator and also as a parent, because when we put our children in the hands of these teachers, we expect them to guide them, and if we have cases of defilement arising from teachers, then it's very unfortunate. Kurua sesukuri aba muri akebirigo ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Mbia mwana umurikeito Job Maangi asoroboti ururikiranu kurua se county ya Nyamira abamenyi be ward ya Masimba nigo baenekeriwe ugoikiraniwa kwebirero byabo bya magendero asensemeyo gati abo korosi wawe chiro ya Masimba ayangorengana no mu MCA bwensemeyo Boss Mairura oyo bayigo muganiriro mu governor we county ya Kisii Simbarati kwenekia bunango ikiraniare ariyaganirie uko na kinga kyecho mu governor we county ya Kisii nigo amuganiriye Mairura kwenekia bunango bwatrana bare ero wekirania amagendero ase abananchi na manokuburi abantu wetanga kurwase oburoire bwa kansa umurikeito Mildred Momanyi noroboti urwaso bwagare. Chi county angechonsi imensi ya Kenya nigo chigendrete gwetera amakongu au kubwatikana no kunyurwa go kubwatu kwa gwechibesa ne serikali ase kulende abagavana bagendete kubeka omukya iliyo kwenekya emirobelyo ya magendero ase chi county. Ase taro yae omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati chinga kyalenge korotota okwena no wechi form chechi basari imeanya libali masaba ni gobono abamenyi be ward ya Masimba banyora libagali ogusanganere ase baganya echiro ya Masimba korosigwa na bali bairete obolimo bwe chire yokorusigwa ororo ase omo MCA o Masimba Boss Mairura asaba omugavana kubakonya konyora obolimo bwo elinde chire yo echikorosigwa keboikeranu. Saranzonja hapa. Go, bele chakuiwe keretogo chagaiga omonto yobori mohoso okekubu. Asi momonto yasuke kuruoro. Ache tukuwa nenere abantu bakore biashara. We have 3.7 million from your government 2022-2023. But more importantly, na gamba na umheshimiwa Mandu, we have 20 million chire yo chikora ndugari Masimba market. So Your Excellency, I am Dogora Duruanera or as the government ya Kisii, so that 20 million is all. Engana y'abachogi nigo yaleta liberera litindi ase omo MCA aganya abachogi abogotiga kubachanda abana byasara imeye ward yo ase boigo omugavana teba ondebwensi uratokeka gochanda abantu gocha kubwatwa na boigo asaganya abana boda boda gwakana ebango. Yo visazi wanakuja hapa wanaangaisha watu wanawaambia ni 3,000 tuka iko mashinani ni 6,000 situi hapa town ni 7,000 abantu abagaiba ko rubitibeza gani oigo rere byaza bya shilingi 15,000 account assembly ya etiri okutibeza wakana 2,500 omondore ni investment ya chama sa 4,500 ayagaba na munango maete Simba Arati no anje ndige korekana watu montoyo momoita Iwanaine no como suna mosuri mondende mpaka ga police said that omheshimiwa Boaz ante omheshimiwa abakorwa agegas na abai Masimba tekitebasa ebango ekoreki erwebwe nawe betina kwese weva ya kurumo chinyo watatu wochmaye mutanya wakana lakini bon motinyo kane mochimotu lazima mwakane. Kansa yabeire omuchando monene anene mono gocha ase county ya Kisii ase bono omugavana asabire abantu koba maiso nichindagira bakolya elyo gwetanga kurwa ase oburwaire obwo ase arwa ogukura gocha ase abangina mono umwongira go kumuka mambya nonyo tarara karabwa torobere rwao torobo seke gumiko kardeki keroro unyekero gende nyagitari abangina abake abana bakogonka barabugo chimbara afadhali bali mwakorere kogonka mwako orobere getu kieki masai chito na promise korosine ama liyogo ni maete imechando neroro kumekinde sure a system na ndichibikibere chiwoja musisato abakonyo system ya soiri ase chinga kecho nigo omugavana agania okubwatirana gati ya enomo MCA bwensemeyo ase omo MCA amwenekeria buna korengana nere okubwatirana nkoro omo MCA no alira por boss mone kitangori resident
Sasa na sijui mbona unajishuku. Mimi nafanya mimi nitakwambia gavana hapa uko sawa. Tuende vizuri ila ni unaenda ni mbaya. Kuripota ya Egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Mia mono muriketo Mildred Momanyi ase oroboti ororikiranu ensemo y'abarimi korwa ase sub county au me county ya Kisii aboberi yetie erio konyora amoyo nigo besokire na kwemurunganiria omuroberi oyo buna ogendrete ase company yokoina na moyo me county ya Kisii askeri bagoteba buna omuroberi oyo tori gokorekana ase nchera ere bwendrete nabo igabange babo tibaranyora amoyayo nabo nigo baganiria serikali gosagati erio kugayana engane yo tokumanyi wano murikeito Dipon Asanya. Abalimi kurwa seji sub county Eyemo county ya Kisii nigo barorekane no kwemurungania okonene gochia asabateneribe company ekoana na chinyeke amona moyo emanyekanite buna cereal board Eyemo county ya Kisii asenjera bakoana na moyo kemanyani wananchi bakumetia abalimi bakumetigana inaki amoya ya gotoka inde bashokara top pressing bona inde no nyambali batasimegete batagete ko amoya ya yo gusimeka na rotayo babeire gaiga koru tumaine mpaka lero togoche siorori atoira ne transport togotumia gaki wakasi asebare tigabasoke batotebingi kagenderete egere tumanye ngaingi togokora komenta nayo nigo baboria ekero omonto aerikirie na maiga yaye konyora riukori okuya oboyo na sekibono batari konyora banyora the message batebi ubaichega bache kuya moyo bachite chimu e weekend mabanya konyora moyo bono ituna abalimi otokumetina moyo yanga yako enda kikwanyora message iye minute na oboyo bwa ubwa tumire serikali igona botokumetina management ya iga Kisii serious board iga Kisii branch na ya moyo yako genda oyo twalikire tukari na wasanjip bono twachira aboyo muntu kwayo tukobori iga serikali yaitu kuruchumaine na batukonya gocha tinda nyora buyo wana batuko boyo mbororo chimese jinchiche lakini mayo tarakora ndundora nyora buyo boigo nigo barua ogosaba gochia ase serikali na serikali ya county elio koesokia na korotota enganeje elio gokonya abalimi gaki no mugabano itasare tigasoke gocha gaiga amanye mechanda abalimi bagoetera twachandikire gorutwagachete korusa 12 korusa 11 chiama is there a cartel ekchikatel nchiro chikoira moya ikiagera na kia moya komisiga so tokuganie serikali etokonye tonyora obuoyo obo tosimekere kiagera eraisi yetu Ruto igagotebana onye amaguri akogendanse yebintu boika balimi baegwe amoyo elinde basimeke chindagira chinyinge ndagire maya kogendanse ndagira te kogendanse onye ntoko ewa moyo tosimeke ebimari na mkorubu since morning twagachidega obisinchire iguru gese gaita beri gogesiekire arafu buna to kwana iga monta yo to address ira to tebinga ki ngochi adogo chose ngai to gosora ngikire kintu kaganrati ne kike taganrati I don't know what's going on, what's not happening. Bali mono batuliyete ngi oboyo botaje bakaji sub county tobonyorera roro ibado jana ni transport gocha ande koreka nga chigali njiro je chiabu chiya moyo kuruma moyo kori keresta uja gwate unabero kokoira ayane aronga yaji kuripoteri ya Egetaseni kia Ndizi TV kurua samagajo a serial board Eyemo county ya Kisii ilitariane Dipon Asanya Mbia mono murikeito Dipon Asanya ase oroboti ororikiranu oboibi ase chikanisa nigo bwarokandire comment kana ase kerengo keigoro asa matukabwa ngo igazi chinsemo au Eyemo county ya Kisii aso oboibi bwabwa ngo igani nigo bwakorekanite ase kanisa yeki Adventista ya Nyatieko Central ase binto ebyo bisaine chiringi milioni ya monutaibere byabete bikoibwa aso oboibi bonde bwabete bokonekiwa ase kanisa yege Catholic ya Kyoge murikeito Josephat Hamisi ni autumanyabuna baraibechi kanisa nigo babeire bakuyikiria egekore kibururu aso bwango iganigo yarrakanire abaibi banyareko bakoiranira nagochaka obwibi ase chikanisa aso butuko kira litukule Jumanne abaibi nigo banyareko bakoimuka nagoika ase kanisa ya Kyoge Catholic ase banyareko bakoiba ebintu byo gutumeka gati ya boch speaker ase litukule igoro na nyore simikuru ase mo watchman ito iyo sente ikanto wate watchman na nyora challenge saa 7:27 iga ngakere simion tebia abaibi mbacha sente iga
batulire chispike chitogotumia ase sempe yiga chispika ibere speaker ya mere what 30,000 igo ibere 60,000 kwarengana nabo bwatani bekanisa iyo abaibi abo nigo banyalate ko bakumune biburi nabo igogosoa ime yekanisa iyo ono kuringana orapoti rori twanyora nase omusigari ntobeke to musigari ase ekerisi kigeto kioge center ogotorendere bintu birega igo ateba nga baibinga ebachete bakabuna kurwese egesieri kia main entrance bagasoa bakabuna iburi byarengo bakaigora bagasoa bakagenda baka ase altari ange kilomita Eyemo kurwa ase kanisa ya Kioge Catholic nigo twikarana ase kanisa yenyako Central die Church aso butuko bwo boigo abaibi abanyarto ko bagwikirana ase kanisa iyo na koiba ebinto bikagere wikira shiringi emilioni ya mone chini gutaibere yo tore no moichano monene kiagera butuko bwa rero bogo chugukia igo tuwaboka na konyora information inga abaibi go bachichese kanisa yeito na inde bato ibera ebinto bye kanisa ebinge mono iye korrekana nga abaibi abo go bachete botukwekere mbure gotwa gati ebintu binyandete ko bikorwa ase kanisa nyako Central die Church na makondo ebirogo gati ebinde binge tuwasire tie chi speaker chi box speaker chinene sano ibere ne chi speaker chinke chire mounted ase chinyasi inye tugasire ne chi microphone chire wireless ne receiver nyene ono nigo ababwatani kuruchikanisa icho baboliria babegwa abo banyara ko bagotigana nokoboko ogotambe ko boibi anene gochia se chikanisa se bantu baite toroche nga batigire ko abanyasa bachakire gosoma mwanyasa kabisa diga batige na bora nyore ne bigorie beko osna banta banene tiga bakore kibakoro moki babugate none kende bakore ikabago chakoibeke sekerisi nyasaye aigwe birero byeito nonya na bagenete kunya koiba ase chikanisa nyarege kunyarekana baonchoke na baro baiche ase nyasaye boigo babwatani abo nigo babolirie anene getaseni kia banyanyimpo Kenya koe kenyara ko bego tingi obolendi kubwatekana no bwibi banyara ko bokorekana ase chisemecho anene chinkaki chiabotuko ekiagera abantu abo kanyachinsa chibijia beire saine gochigora abo kanyabo muraba gweta aindroba chanka gweta round abo bakubugata babere batatu abantu nabo bakorongo ubo bamborore kiagera serikali nere macho bono abaibi abekorekana nabo babugata obole musana ekiagera mbobwete none chipatroli onye ndichikokorekana biyo nango mbobwete goso nango njanyarikanete barorekane kuripotiri getaseni kia Ndizi TV kuru muchonya koe uyogo toka Amayia constituency ya Kitoto Chache South Amayia county ya Kisii eliterana Josephat Amesi Miyamono Josephat Amisi ase oroboti rurikiranu abarayikoro ase bunge ya South Mugrango Amayia county ya Kisii bakora wa no muri kyomone omuri kyase county ya Kisii nigo bagikirega kore ekyo kyabete kwene kiwa aburi tukuregoro ase nyagetari ya Nduru level 4 awase abanyagetari barenge kunganye mashine ya mukuru ase nyagetari yo okyase nyagetari ya Kembu eriyo beke gutumika babete bagusaganwa nabamenyi abo barokanete ko bano bororobonene nabona nigabara yabubaganiriye omorembe no botoreru koene kiwa asenseme yo chinga kibagenderete kurigereria engani yo muri Keito Mildred Mumanyi na manke okonsana na ugotindi nigo kwene gatigwe gati abamenyi amo n'abanyagitari ase nyagitari ya Nduru level 4 hospital igiye gotoka ase ebunge ya South Mugrango abuli tukoligoro ekero abanyagitari barenge kunganya emashine Eyemo kurwa ase enyagitari yo gochya Keumbu level 4 iliyo gochya gutumika bono nigo abarai au kurwa ase enseme yo bakoragwa no mu county secretary James Ntabo ase bagikeria egekore kyo na kuganya abanyagitari gochigwa gukora egasi yabo. Unfortunately, we had a confrontation from members of the public who may have misunderstood the intention of government of moving one machine to go and assist Keumbu, which is a sister
hospital. And our officers who were sent down there, a number of doctors, were roughed up, were confronted by a crowd that was hostile, and who then were saying that the machines were being stolen. Yeah, that civil servants must be allowed to work in an environment that is secure, that's conducive for them to provide their services. We realized that it appeared that this was a well-choreographed move to harm our officers. And this is what we've met here to discuss today as stakeholders from South Mugirango and also part of the county. Nigo abarayabo kurwa ansemo ya Mugirango bagania abateneri kurwa asensemo ya bochenu kulingolia eliokomanya ekyokerete okomina noku konde mirinto kyabete igoro nkyalengege ntekiya lakini rende twikaransire ntubuna Mugirango twatebire mu CS yoito urwete nande Mugirango yubori ko Mugirango aikaranse arangeli department chonse pijiri cyarenge concern monosane department ya health amanyenga abantu abekero bale gotebania ngakibago kuyi machine yeje ngayi information yali kireti ya mwananchi no mwananchi akaba inside dirie tutagete tumanye umuntu yoko o inside ya abantu ndaka barangeli atekali step. Nigo omwaziri wa mazingira n'ebintu bitwetanaine Ronald Nyakweba atebire mbache kubwaterana no mugavana barobwo kurwa ase ebunge ya Mugirango. Omugambi to gavana Simbarati means well for Mugirango na kukorera Mugirango egasi abantu abonzi barayiga n'abakorega gasi basa Mugirango banjete gavana yaito. So we will continue working very closely no gavana yaito nando gusaba Mugirango baito kamuranche barimo korega gasi bakariga sinze mu jonsi ya Gusii kamuranche mu saririeta tiga tutwara obomo tuanchane tusikaba korega gasi togenderere nari amagenda tanyakakirike komesi Mugirango ase chinga kicho nigo omo MCA bwensemeyo agani abantu kolenta omorembe asasaba amabera likalia bamenyi bensemeyo osabankori kobe lakirende ekorogane report etahititubuya abantu baka misinterpret etogo saba abantu aminto babugirango especially bogetenga tigango to maintain omorembe tuna abantu babogetenga masintekiye ntulende kerego togoja kanyonto bwati togo ingosaba gosenkorugo basi nabo turarimo lakirende twasabira okwabera mutwabera ande tusabira sati gato abyembiya nabali baumyete tosabe nyasaye abagweni kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi. Muyamano Mildred Momanyi ase oroboti urutugutikana nayo nigo omoseneta bwe county ya Nyamira okongo mugeni aberega ko bwatokachi obokonyi bwe uniform anego cyasaba rokiwa bali bakorwa ase tiamate kitari kwenyara emnenchere Eyemo yo gokonya baroki wabo gotwara kinga kinyororo cyo kwenyorera amasomo abo na kwegenderera bya ase amatukari busyo muri kitokorwa ase county ya Nyamira job manki noroboti urwasobwime. Nigo yaba omochengo omonene asaboroki wa 15 nomo kurwa sechisukuru ao imeyewodi ya Bunyamatuta maiga yokonyora obokonyi bwe uniform kurwa somo seneta bwe county ya Nyamira Okongo omogeni achaga iga Bunyamatuta ward kwa niapa yomo seneta Okongo omogeni bono inchege ntege tangani ongwa kero mo seneta ngambu yamono ande mbuyamono asegase yakonyira abana barasiri tukolia rero abana bambabwa tekende lakini asomo yabwa tegokorwa tuamwake irembu yamono na ndembu yamono umukoordinator korwa service yo mo senator Abraham Ombuya nate abanyigo basira abana aba anene mono bali bakorwa se chinka chintaka abani baite bachora abana bali nukugani mono tugachako bakonya babono mo senator Okongo mugeni ene foundation ya chakire ntwanya kora township twachire Bunyamatuta ward na nchienderete asabara ya bukorwa service yo mo senator batebo mo senator nerobetie kugendereria sector y'ikisemi na gukora amagenderero ande nando obisi yetu ne bwate coordinator egotarira sabangana yaba iseke kubakonye bintu binde binge na ntoba tukubatarira sinyomba cyabo twamanye mechando yabo yakira lituko nga kitoko batoko bakonya na challenges chire
abaibuli mbagokera okoigwa chi uniform asebateba egetambo kerekyo ngechiko bakonya anene mono ase chisemi tukuiraniria senator ito Okongo mugeni mbuya mono ikiagera nyari ko bakagotokonya chisukuru cheito abana bali bachandegete batabwati bokonyi bonde bwensi ase bamusaba kugendereria emeroberie ye yogosira aboroki okorwa se chinka chinchaka Okongo mugeni atokonya ira abana chianga chi uniform mbabwati amaine kende nyumba nande otomente otowa bintu ebyo konya abana abo nabandi bali nyumba amaine kende nkeyo none nyumba abana mbabwati kende bakuri arokirie egento gitana kororekana ase Nyamira County koruto cha kubugambi igatokonya ira abana bali nyumba bagutachainse batabwati uniform na samo sesenie nande keruge kokora nyasa omwete ekekogera umuntu okori gasi nyasa kumwaka ekiranya Ensa emo yaborokia mbagokera egekoreke na gotebange chigosege cha boroki gwaba gokora omokia ase chisemi. Hii ni motisha kwanza asa abana bagosoma. I'm very sure nga mambia abana bagoboka very early kogende school bayiwete nganga baro lirunde batenga through senator na baraiya bacha nere oba uniform. Kwa hivyo nafikiri watasoma vizuri sana because ya wanabwe viongozi vya mambia. Official out bali bande in the 20 wards na barubote megokonya abantu ikiagera abana bange tutanyare guikeria. This is only a handful. Kurwa se county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Horabatu wa Job Maangi na rogotoreta omwerio wa mayense masenchira yobekiranu korende ayo mnaenda mange anyora sobekirana inde chikuraga chinse satogendra utoro burigere riboro biyere tariane Everline Osero ekero twabwatirana nere Joshua Auta kwene kya wekeire as